অনেক ভালোবাসি, ওনার সাথে বিয়ে অলরেডি হয়ে গেছে। আমি Jotono ani video kator lamsukha, hwnkhe ani thaimal nungwi norok saimankha na, hwnkhe ang tamoni bagwi phaikha, hwnkhe kaisa video viral wngwi tongkha, chini Tiprajwk bai Musulman viral wngwi tongkha, omono twiwi kisa norok bai kok thai thai sanani phaimani. Bangladesh dio tabuk gonogol cholai tongo do, hwnkhe oro chini Tiprajwk bai tak Muslim hamjaklai tongkha, hwnkhe chini Tiprajwk bahai khe se Muslim no hamjakha hino. Aswk o Bangladesh di aswk chini borok no se o Muslim rok rwkhlai tongo, hwnkhe bo khe Muslim no se bahai khe hamjakha hino. O toho kusom no bahai khe hamjakha. Nai nai di o borok no. Bwswk se kusom o no bahai khe se hamjakha hino. Bo tai chini Tiprasa borok no nungya da hino. O Muslim no bahai khe hamjakha hino. Omono se ang khai sanan muchugo, nwng tam bahai khe bono hamjakha, aswk toho kusom no bahai khe hamjakha, tai chini Tiprasa chwla rok nungya da? Nono aswk khe nini ama babu song nono aswk khe kosto kioi jonmo ri tobokha, nono nini ama babu song jonmo ri tobomani pura kosto khe bwle, hai huda mangano se bwle nono aswk khe nini ama babu song jonmo ri tobomani, nini ama babu song kok no phano kisa phano khanaya. Hwnkhe nwng Tripura, nwng Tiprajwk wngwi achai phaimani huda se bwle. Bahai khe se hamjakha hino Musulman kusom jala no, hwnkhe nwng tai chini Tiprasa kaham kaham tongo nungya da? Omono chini Tiprasa rok, chini Tiprajwk rok omono kisa phano kha siya, hwnkhe ulo khai sasti rijak khai, bukhurupjak khai, tokhurupjak khai, sasti rijak khai, hwnkhe nogo phainai, je nogo no kwlwi phainai. O Muslim no bahai khe se hamjakha hino. Bangladesh di aswk khe chini borok buthaljai tongo. Chini Bangladesh di aswk chini borok burung burung buthaljai tongo. Bo omono nungya da, bahai khe se Muslim no hamjakha hino. Sal burum burum se buthaljai tongo chini borok. Buini dophani borok bai. Omo se bahai khe tai bo buini dophani borok no hamjak hino. Obono takhukrok bukhukrok omono ma sao. Takhukrok bukhukrok bahai khe omo hai borok no bahai khe mwthangnai. Chini Tiprajwk rok buini dophano lai thangmani no bahai khe se mwthangnai hino, omono kisa comment khe sawi baidi. Chwng bahai khe mwthangnai, chwng obono mwthangna nango. Je chini Tiprajwk rok wngo buini dophani chwlano twi khalmani obono chwng mwthangna nango, mwthangya hwnkhe chini taibo kumugwi painai chwng. Obono kaisa, omoni bagwi kaisa khorang tisanai kwrwi. Chwng omoni bagwi khorang tisana nango. Sal burum burum no chini Tiprajwk rok buini dophano twi khalo. Lekha pora wngkhai, chakri mankhai, buini dophano twi khalo. Tai chini Tiprasa chwla nungya da hino. Obono chwng jekhe phano chwng obono kasona nangnai, chwng omoni bagwi khorang tisana nangnai. Kebo omoni bagwi khorang tisanai kwrwi. Takhukrok bukhukrok. Kaisa phano oboni bagwi khorang tisanai kwrwi. Chini Tiprajwk bai buini dophani borok lalaimani, kaijakmani, obono, oboni bagwi kebo khorang tisanai kwrwi. Jeswk phano chini borok thungjadi, taibo kha siya. Wainsa no khe bahai khe hamjak hino, wainsa Muslim no khe bahai khe hamjai thang, aswk kusom no. Nwng omo hai borok no bahai khe hamjakha hino. Nwng tai chini Tiprasa borok rok nungya da? Nono nini ama babu song puji tobomani huda mangana se bwle, nwng Tiprajwk bwrwi wngwi phaimani huda mangana se bwle nwng. Nwng bahai khe bono hamjakha hino. Ani kok samani rok chaya tongkha, ano kisa nakar baidi, jotono hambai, ano video orono paikha.